ეთნიკური ჯოხო კოლხი მართათ კოლხიშ ფორმათ იშინუაფ ჯვეში ბჟაიოლურ წყუეფს, ჯვეში წანაკოროცხუაშ 92-11 უკუნეფს, ასურეთიშ მაფათ ტიგლათ-პილესერ მართაშ მიკნაჭარას. კოლხეთის ბერძემეფ ჰეროდოტე, სტრაბო, ნაპოლონიოს როდოსელ დო შხვეფ იშინანდეს კოლხის კოლხიდა ფორმეფით დო ურარტულ ჭარილ წყუეფს იშინუაფ კულჰა. 5 უკუნიშ ანონიმ მაჭარალ ჭარუნს, ნამდა დიოსკურიაშე ავსარიშშა წყარიშახ წოხოლე ოხორანდეს კოლხეფ ჯოხოდესუნ ფერ კათა დო უკულ ქიგიადვეს ლაზეფქ. ქორთულ წყუეფით კოლხეთიშ მახორუეფს მარგალეფ ჯოხონა. ეთნიკური ჯოხო კოლხი იფთი კოლხიში ფორმითენ მჯვე იულვანური კაინაღეფეს იშინენ. ჯვე წანაკორეცხაში 92-ნი 11-ნი ოსწანურაფეს. ასურეთიში მაფა ტიგლათ-პილესერ მაარანიში ნოჭარეს. კოლხეთი ურუმეფექ, ჰეროდოტექ, სტრაბონიქ, აპოლონიოს როდოსელი დო ჩქვაფექ კოლხის ვანა კოლხიდა ფორმეფეთენ შინუმტეს დო ურარტული ჭარელი კაინაღეფეს კულჰა იშინენ. 5-ნი ოსწანურაში ანონიმი მაჭარალექ ჭარუნს კი, დიოსკურიაშენ აფსარიში წკარიშაქის წოხლე კოლხეფენა ჯოხოდეს მილეთის ქიდუტუ დო ეკულე ლაზეფექ ქოგიადვესია. ქორთული კაინაღეფეთენ კოლხეთისნა სქიდულ მილეთის მერგელეფე ჯოხონან.